Хаклӑ ентешӗмӗрсем, сире Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн саламлатӑп. Ку уяв пирӗн халӑх паттӑрлӑхӗн, вӑй-хӑвачӗн, Тӑван ҫӗршыва юратнин чӑн тӗслӗхӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи 1418 кун тӑсӑлнӑ. Тӑшмана хирӗҫ Чӑваш Ен халӑхӗ те паттӑррӑн кӗрешнӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве туптама 200 000 ытла ентешӗмӗр хутшӑннӑ. Вӗсенчен 106 000-ӗ киле таврӑнайман. Пӗрисем хаяр ҫапӑҫура пуҫне хунӑ, теприсем йывӑр сурана пула госпитальтех пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Чӑваш Ен ывӑл-хӗрӗ тискер тӑшмана ҫапса аркатма вӑй-халне те, пурнӑҫне те шеллемен. Вӑрҫӑри паттӑрлӑхшӑн 66 ентешӗмӗр Совет Союзӗн Геройӗ ята тивӗҫнӗ. 11-шӗ Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ пулса тӑнӑ. Паян Чӑваш Енре вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑннӑ 1500 ветеран тата 22 000 тыл ӗҫченӗ пурӑнать. Вӗсене пулӑшасси, кирлӗ пек тимлӗх уйӑрасси патшалӑх влаҫӗпе обществӑлла организацисен тата кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Эпир вӑрҫӑ хирӗсенче тата тылра вӑй хунӑ ентешӗмӗрсем умӗнче, Тӑван ҫӗршыва вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫӗкленӗ ӗҫченсем умӗнче ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Хаклӑ ветерансем, эсир ҫамрӑк ӑрӑва Тӑван ҫӗршыва юратма, унпа мӑнаҫланма, пысӑк яваплӑха туйса пурӑнма вӗрентетӗр. Паянхи яш-кӗрӗм сирӗн паттӑрла ӗҫӗрсене малашне те чыслӑн, мухтавлӑн малалла тӑсасса, ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне ҫирӗппӗн сыхласса эпӗ шансах тӑратӑп. Аслӑ Ҫӗнтерӳ хӑвачӗ халӑх чӗринче нихӑҫан та сӳнмӗ. Фашистла Германие ҫӗнтерме пултарнӑ халӑх вӑйӗпе хӑвачӗ ҫамрӑк ӑрусемшӗн яланах тӗслӗх пулӗ. Ырлӑх-сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, ҫутӑ шанӑҫпа юрату, телей сунатӑп сире.